Pamiarsa, Radio Global FM Bali 96,5 mikelingin wanti warsa kaping 24 ring kantor irika, Jalan Raya Denpasar Gilimanuk, Desa Samsam, Kerambitan, Tabanan. Ring yusane mangkin, Radio Global FM kantun sumangken dados radio berita sane nyuguhang informasi tur program-program sane mabuat majeng krama. Pikeling wanti warsa Radio Global FM Bali 96,5 FM mamargi meriah, sane kacihnayang antuk acara potong tumpeng olih Nyonya Agung Satria Narada, kasarengan Direktur Radio Global FM Bali, I Dewa Gede Jana Yudi. Pikeling wanti warsa kaping 24 inucap wantah pinaka pikeling sane pinih kapertama kalaksanayang risampun tigang warsa ngandeg sangkaning pandemi. Pikeling inucap taler kasanggra becik olih para fans Global utawi sane ketah kabaos kawan Global, sipisanan nagingin rasa rindu antuk mawali mapupul ring kawan Global. I Dewa Gede Jana Yudi, Direktur Global FM Bali, marasa angayu bagia santukan Radio Global FM Bali kantun nrajeg makarya antuk nyuguhang informasi edukatif, menghibur, sepisanan nglestariang seni budaya Bali, malarapan program siaran Global FM Bali. Pamekas ring warsane mangkin, Global FM Bali kantun sumangken dados radio sane madahat mabuat majeng krama. Jadi Radio Global merupakan salah satu radio berita di Bali. Tentu saja pelayanan kepada masyarakat, memberikan edukasi-edukasi kepada masyarakat lewat siaran interaktif dan sebagainya, tetap akan kita pertahankan, sehingga radio ini berfungsi kepada masyarakat luas untuk memberikan suatu pencerahan dan apa yang menjadi opini-opini daripada masyarakat, sebagai jembatan antara masyarakat dan pemerintah itu berjalan dengan lancar. Asapunika taler para fans setia Radio Global FM Bali taler ngicenin apresiasi ring kawentenan Radio Global FM Bali sane pinaka selah pamargi nglimbakang aspirasi krama ring sajeroning nyuarang paweh pakang aspirasi indik pelayanan publik, malarapan program-program diskusi interaktif sareng lembaga, instansi sane mapaiketan sareng Radio Global FM Bali. Aspirasi-aspirasi inucap taler akeh sampun kalimbakang saha nguah kahanan anyar, dane ngaptiang Radio Global FM Bali sida ngumbara tur nyuarang aspirasi krama saha nglimbakang pangweruhan miwah nglestariang budaya Bali. Sehingga kami lanjut selalu mendengarkan Global dan kami mengharapkan ke depan Global itu tetap jaya. Dan saya salut sudah mengikuti perkembangan teknologi yang ada. Itu yang mantap. Nggih, jadi di situ bangga saya sebagai penggemar bahwa Radio Global tidak kalah sehingga mengglobal terus, ya. Semoga selalu jaya. Interaktif yang ada yang dilakukan oleh fan-fan Global yang peka dan peduli rasa memiliki Bali untuk kemajuan Bali itu akhirnya bisa menyentuh pimpinan institusi yang bersangkutan sehingga cepatlah tertangani masalah-masalah. Misalnya ada satu contoh, kelemahan-kelemahan rambu-rambu lalu lintas, LPJ, lampu penerangan jalan, jalan rusak. Puncak pikeling wanti warsa Radio Global FM Bali kaping 24 kameriahang olih penyanyi pop Bali. Riasa, Bali TV.